is called a Te Reo Māori Rap Challenge. Has to be in total Te Reo Māori. Okay, here's the rules. There's six rules, not many rules. Rap all in Te Reo Māori, all one. No subtitles and no bilingual. Okay, everyone can do bilingual. Anyone can do subtitles and explain what you're speaking about, but I reckon it's better if it's left unsaid and it sticks to Te Reo Māori. 16 bars or more, um, a minimum of 16 bars. Uh, nominate someone else when you finish. Um, I also put all of these rules um, in this post as well. Um, one Māori rap per day, all in Te Reo Māori, for seven days. One, two, three, four, five, six, seven. Um, so I'm starting with um, Te Wiki o Te Reo Māori, just to celebrate Te Reo Māori, um, and share on as many pages as you can. Well, the reason is to get that Te Reo Māori out there and to get those steez out there uh, to let people know that there are Māori rappers out here and that Māori does sound cool when it's rapped. Um, and yeah, that's it. Share on as many pages as you can. Get Te Reo out there and get Te Reo rapping out there. No more rules. Te Reo Māori is key and Te Reo Māori is the motivation. So I'm going to hit you off with my first one. Even though it's Tuesday, I sort of missed out on Monday. I'm going to hit you with my first Te Reo Māori Rap Challenge and I'm going to make my nominations. Te Wiki o te Reo Māori, karawhiua, he wero huri noa ki a Aotearoa. Rotarota mai, huahua rite mai, hikina te reo Māori ki runga ake ai. Mai te Rāhina, ki te Rātapu, he wero whiu kupu mō ngā rā e whitu. Tautoko mai, āwhinatia mai, te reo rangatira mai uta ki tai. Tēnei kaitātaki kei o te waka, tēnei haumaru ki te karu o te ika. Haka ngahau tangata, haka tere wira, hanga tere horohoro kia i tā. Tēnei ko te reo hāmama panapana, hanga whanawhana rite ki te arewhana. Nei te uri rangatira, uri whai mana, tēnei tipu ake ki te Wairarapa, he uri nō te whare tapu o Ngā Puhi, ko Nukutawhiti, ko Rāhiri, he uri nō Tauranga Moana, Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, Ngāti Pūkenga, toku māpihi maurea, toku oho, ārero koi rite ki te mokomoko, ko au toku reo, toku reo ko ahau, piri ki te poho, puritia kia mau, tuia ki te ao, tuia ki te maunga, nei ano te reo kāmehameha, te mata o te whenua, ki te rangi e, tukuna te reo rangatira kia rere, te wiki o te reo Māori, karawhiua, he wero huri noa ki a Aotearoa, rotarota mai, huahua rite mai, hikina te reo Māori ki runga ake ai, wiki o te reo Māori, karawhiua, he wero huri noa ki a Aotearoa, rotarota mai, huahua rite mai, hikina te reo Māori ki runga ake ai.